Aquí tenemos la golosina del monte, amigos. El mandigón, mantecón, chupamieles, colmenilla amarilla, le llaman de 1000 formas. Titinus hipotistis por los botánicos, cuya floración contiene, como veis, una sustancia, fijaros, que es precisamente lo que nos comíamos. Buenísimos. Aquí se puede apreciar perfectamente cómo parasita la raíz de una planta del género Helianthemum. Planta que por su frescura se puede deducir que la ha desenterrado el jabalí hace poco. El jabalí que todo lo oza.